Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihina fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Al-hadits, au kama qal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma, amma ba'du. Hadratal ulama wal fudala, para masyayikh, para kiai, para pengurus Nahdlatul Ulama, wabil khusus Syuriah PCNU Kabupaten Sumenep, dan juga jajaran Tanfidziyah PCNU Kabupaten Sumenep, khususipun Sekretaris PCNU Sumenep, Kiai Haji Zainul Hasan, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi jajaran Syuriah MWCNU Kecamatan Gapura, khususipun Rois Syuriah MWCNU Gapura, Kiai Haji Ahmad Fadhail, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi seluruh jajaran Tanfidziyah MWCNU Gapura, khususipun Kiai Haji Muhammad Alwi, Ketua MWCNU Gapura Sumenep, para pimpinan Banom NU se-MWCNU Gapura, baik Muslimat NU, GP Ansor, Fatayat, IPNU, IPPNU, Pagar Nusa, Ishari, dan banom-banom yang lain, seluruhnya yang kami hormati, para pengurus Syuriah maupun Tanfidziyah Ranting NU se-Kecamatan Gapura, Para hadirin hadirat warga Nahdliyin Nahdliyat sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nè'mat sè cè' rajâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto hadir kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâlem kabâdâ'ân sehat dalam rangka memperingati Maulidur Rasul. Sè ka'dimma peringatan Maulidur Rasul ka'dinto ada beberapa hal yang dapat kita peroleh. Èngghi ka'dinto dâlem rangka alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. sè aropa'aghi dhâdhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalabân sabâb bâdâna fadl Allah, anugerah, fadl ka'dinto paparèng sè ta' èpènta. Nyamana fadl. Mon ghi' usaha dan lain sebagainya, nèka rejekkè. Wa bi rahmatihi, bân kalabân rahmat Allah Ta'ala. Rahmat sè palèng rajâ, sè palèng agung, èngghi ka'dinto kalahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabâb kalabân lahir Rasulullah, bânnya' keistimewaan-keistimewaan sè èkaollè sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mènangka ommaddhâ Kanjeng Nabi ka'dinto. Kalabân bâdâna lahir Rasulullah panèka sè tomèbâ dâ' ommat-ommat sè dhimèn, nèka ta' ètomèbâ'aghi dâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi. Manabi ommat dhimèn-dhimèn ka'dinto ngalakonè ma'siyat, nèka adhâbhâ langsung, bâi èdhântè'aghi, sala neng dhunnya ollè adhâb, ollè sèksa, neng akhèrat jhughân. Nah, sabâb lahir Rasulullah ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' èdhântè'aghi. Enga' napa bhâi dhusana, la pabânnya'è dhusana, lebbi bânnya' dâri 10 kolè. Panèka bi' Allah Ta'ala èsapora lamon kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ghellem atobhât. Salaghi nyawa ghi' bâdâ, nèka Allah Ta'ala narèma tobhâddhâ ommaddhâ Kanjeng Nabi, anèka marghâ lahir Kanjeng Nabi. Bâdâ polè keistimewaan peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto èpabâdâ karna Kanjeng Nabi bâdâ neng dhunnya panèka. Kalabân bâdâna peristiwa Isra Mi'raj, rahasia akhèrat èbukka' bi' Pangèran. Kunci jawaban untuk masuk ke sorga panèka èpajellas bi' Allah Ta'ala. Kalabân peristiwa-peristiwa carètana Isra Mi'raj. Jhughân narèma solat sè ollè keringanan asal 50 dâpa' kalèma'. La sadhâjâna ka'dinto mènangka Rasulullah lahir neng dhunnya panèka. Mèlana lahir Rasulullah ka'dinto mènangka rahmat sè palèng agung. Fabidzalika falyafrahu. Nah, kalabân ka'dinto sadhâjâ, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparènta bi' Allah Ta'ala kaangghuy bhunga, gembira, sukacita. Nah, ekspresi otabâ untuk meluapkan kegembiraan ka'dinto tentona èpantessaghi kalabân napa sè èghâbây bhungana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi ka'dinto kalabân kegiatan-kegiatan sè ka'dimma karna bhungana ghellâ' kalabân lahir Rasulullah, maka peringatan Maulidur Rasul sè èyessè kalabân sholawatan, pangajiân, nah, ka'dinto sadhâjâ tantona menjadikan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Huwa khairum mimma yajma'un. Hal ka'dinto èngghi ka'dinto bhungana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto panèka lebbi bhâghus tènèmbhâng dhâri ponapa sè èkompollaghi kaulâ panjhennengngan sadhâjâ panèka. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Maka hadir kaulâ bi' sampèyan neng tempat ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat, la nèka aropa'aghi nè'mat sè cè' rajâna sè kodhu èsokkorè sareng panjhennengngan sadhâjâ. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Bân taon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ memperingati Maulidur Rasul. Lah, memperingati Maulidur Rasul nèka salaèn alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala kaangghuy mengekspresikan otabâ meluapkan kegembiraan kalabân ngadhâ'aghi acara dan lain sebagainya, sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa, bisa napa? Bisa ngalaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala atoro' ka Kanjeng Nabi. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim." Wahai Muhammad, sampaikan padâpa' ka ommat, "In kuntum," lamon hèdâ kabbhi ngako cinta ka Allah Ta'ala, "fattabi'uni," soro atoro' ka sèngko' Rasulullah, dhâbuna. Soro atoro' ka Rasulullah. Dâ' remma sè bisa atoro' lamon tadâ' kennal, lamon tadâ' cinta ka Rasulullah. Nah, kaulâ bi' sampèyan ka'dinto sopajâ bisa atoro' ka Kanjeng Nabi. Orèng bisa atoro' nèka kan kodhu senneng, kodhu lebur. Sakèng bellessa Pangèran, sakèng bellessa Allah Ta'ala, kaulâ bi' sampèyan saarè samalem palèng sakonè' lèma kalè menghadirkan Rasulullah. È dâlem bacaan tahiyat yang menjadi salah satu rukun sholat, lamon ta' èlaksana'aghi ka'dinto jalan bhâtel sholat, nèka bâdâ bacaan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Aolok salam ka Kanjeng Nabi ngangghuy dhamir kaf. Mangkana sè èkoca' sholat nèka kan lillahi ta'ala. Inni wajjahtu lillah. Sholat nèka kan tojjhuna namong dâ' Allah Ta'ala. Tapè sareng Allah Ta'ala èparènta è dâlem ngalaksana'aghi sholat panèka, èpakon menghadirkan Rasulullah kalabân maos, "Assalamu alaika." Dhamir kaf alaika panèka, ca'na na'-kana' madrasah, dhamir mukhatab. Sè èkoca' dhamir mukhatab panèka èangghuy dhâ-padhâ. È bâktona sholat kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, bi' Allah Ta'ala èpakon ihdhar, menghadirkan Rasulullah. Saladhâ nèka paghi' ètambâi ayyuhan nabi, memanggil Kanjeng Nabi, "Wahai Kanjeng Nabi." Nah, ini nak menunjukkan bahwa dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sopajâ neng atè panèka ta' sampè' èlang nama Rasulullah. Karena ommaddhâ Kanjeng Nabi ketika menyampaikan salam dâ' Rasulullah, ka'dinto Allah Ta'ala abâdhi malaèkat tugas khusus menyampaikan salam. Allah Ta'ala abâdhi malaèkat sè tugas kèng namong nyampèyaghi salam dâ' Kanjeng Nabi. Ketika èsampèyaghi, Allah Ta'ala mabâli parlo dâ' jasad Kanjeng Nabi untuk menjawab salamnya umatnya. Nah, secara akal, ya, secara akal, ma' bisa, pas ommat Kanjeng Nabi amiliadhâ, dâ' remma sajâwâb. Lah, samangkèn nèka kok rèpot ajâwâb nèka. Lah, jhâreng samangkèn panèka Polè bi' sampèyan bisa bâdâ man-kamman aghusung pitik. Google Map, la bâdâ teknologi. Nèka ghi' lo' sampè' marè, ghi' lo' sampè' khatam teknologi nèka. Bahwa untuk menjawab berbagai pertanyaan di orèng sèttong, nèka cokop bâkkèlèn bi' teknologi sareng pakè HP, nèka bisa. Nah, polè Allah Ta'ala, sè ka'dimma Kanjeng Nabi, arwah Kanjeng Nabi yang bâdâ kajâsana untuk menjawab salamnya umat. Lah, dhâri panèka, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ palèng sakonè' neng tahiyat akhir. Tahiyat awal nèka kan sunnat ab'ad. Mon èkaloppaè, lo' èbâca, lo' èkalako, nèka lo' dhâddhi solat. Èghântè'è kalabân sujud sahwi. Tapè mon tahiyat akhir, rukun solat, saos dhân korban sadhâjâ èpakon menghadirkan Kanjeng Nabi, napa polè è lowar solat? Bhidhâna napa? Mon neng dhâlem solat, ta' lè obâ. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Bâcaan tahiyat èbâca bâtang toju'. Mon è lowar solat, ketika menghadirkan Rasulullah, kalabân ocabhân, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, shalawatullah alaika, marhaban, marhaban." Lah, nèka artèna kan selamat datang. Marhaban nèka kan selamat datang. Lah, mèlana bâdâ mahallul qiyam, ngadhek, karna è lowar solat, bâdâ kèyaè rabu, ngadhek panjhennengngan, karna molja'aghi, bâdâ bupati, bâdâ presiden, hadirin dimohon berdiri. Lah, nèka makhluk sè palèng molja èpahadir dâ' lowar, dâ' majelis. Maka tantona mahallul qiyam. Kèng osa èbâca mahallul qiyam, kèng sè tandhâ. Waduh, waduh, kèng bâca, mangkè tak maju. Mahallul qiyam nèka tandhâ, ngadhek, kennengngan ngadhek. Lah, ngadhek nèka mènangka ponapa? Mènangka ngormat menghadirkan Rasulullah, agar supaya kalabân hadir Rasulullah, selain muncul rasa cinta kepada Rasulullah, sopajâ kaulâ bi' sampèyan kèngèng napa sè èdhâbuwâghi Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah Ta'ala ta' kèra matoron azab è dhâlem sèttong kaum, "wa anta fihim," sedangkan engkau, wahai Muhammad, fihim, ada di tengah-tengah mereka. Alhamdulillah, orèng Madhurâ, orèng Indonesia, ana' lulus, mon jhâ' bâdâ tatangghâ, mahallul qiyam. Abângon roma, abângon compo', asalameddhân roma, mon jhâ' bâdâ tatangghâ, salawaddhân bâdâ mahallul qiyam. Sehingga sanajjhân bânnya' orèng ama'siyat, alhamdulillah, bânnè adhâb sè èpatoron bi' Allah Ta'ala. Tapè cokop ghân bâlâ, ghân ujian sè bâdâ, solusina bâdâ jhâlân kalowar, sabâb mon adhâb nèka tadâ' jhâlân kalowar sama sakalè. Èberri' corona bi' Allah Ta'ala, alhamdulillah, orèng Madhurâ bângal, sanajjhân bânnya' sè matè. Cokop neng 2 taon, marè. Barokah napa-napa, mahallul qiyam, asalawaddhân. Selain dâri ka'dinto juga untuk memupuk cinta kita kepada Rasulullah. Karena cinta kepada Rasulullah ini menjadi tolok ukur, menjadi ukuran kesempurnaan iman kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yu'minu ahadukum," ta' samporna imanna è dhâ' kabbhi, "hatta akuna," sèngghâ sèngko' lebih dicintai, lebih èkalebur, lebih dicintai min waladihi, tènèmbhâng dhâri pottrana, dhâri ana'na, wa walidihi, dhâri rèng seppona, wan nasi ajma'in, bân orèng-orèng sè laèn, lebih ècintai tènèmbhâng bi' lakèna atau binèna, bi' tatangghâna, bi' kancana, dan sebagainya. Dhâddhi cinta kepada Rasulullah nèka mènangka dhâddhi ukuran kesempurnaan iman seseorang. Karena kalabân cinta dâ' Rasulullah, sè ka'dimma Rasulullah menjadi kekasih Allah Ta'ala, Habibullah, sampè' è dâlem solat sè khusus ngadhep ka Allah Ta'ala, nèka namong nyebbhut otabâ menghadirkan Rasulullah sè èèdingè. La, panèka sehingga ketika kaulâ panjhennengngan sadhâjâ selalu mengasah, selalu menghidupkan cinta kita kepada Rasulullah, maka pasti bisa ngalaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala, "Fattabi'uni," soro atoro' Rasulullah, meneladani Rasulullah, karena orang yang cinta itu pasti akan mengikuti orang yang dicintai. Kacang na'-kana' ngodâdhân, dâ' remma. Mon na'-kana' ngodâdhân lagi jatuh cinta panèka, kan biyasana ngoca' dâ' nèka, "Sejak bersama kamu, seluruh agenda hidupku aku setting cuma buat kamu." Gaya bicaranya, gaya berjalannya, gaya pakaiannya, pasti dâ' remma carana èpapadâ bi' sè èkaleburi. Tapi ingat, kata cinta bukan untuk diucapkan oleh manusia yang tak kenal setia. Mon la ngako cinta ka Rasulullah, èngghi kodhu setia. Bânnè setiap tikungan ada. Artinya apa? Kalau kita sudah menyatakan diri kita cinta kepada Rasulullah, maka tentu kita harus setia ke Rasulullah. Bahwa Rasulullah manusia yang paling bagus akhlaknya. Sèttong conto, mungkin panjhennengngan sadhâjâ sering mendengarkan sejarah Rasulullah, bahkan sampè' èdhâbuwâghi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ongghu-ongghu bâdâ neng sifat Rasulullah, pribadi Rasulullah, uswatun hasanah, ketauladanan yang bagus, yang harus dicontoh. Di antarana sè cocok kalabân kabâdâ'ân mangkèn, èngghi ka'dinto ketika Rasulullah mèyos apangghi sareng orèng petani kurma, teppa' malakè'è korma. Sareng Rasulullah èdhâbuwi, "Jhâ' dâ' nèka, mala dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka." Èbâlâi sareng Rasulullah. La, petani kurma nèka pas ajâwâb, "Neng ka'dinto, ka'dinto, ya Rasulullah, neng ka'dinto biyasa manabi bâdâ korma ka'dinto èpalakè'è kadhi ka'dinto carana." Nah, sedangkan Rasulullah aberri' onèng cara sè bhidhâ. Tapè petani kurma, nèka jhâ' kènto panèka, petani napa nyamana padi, sabâ', pas bâdâ penyuluh dâri Dinas Pertanian, èbâlâi kalabân teknik modern, teknik yang kekinian, pas ajâwâb, "Oh, kaulâ lambâ' èbâlâi palong nèka, Pak. Nèka pagghun beddhâl nèka." Nèka jâwâb nèka. Akhirnya apa? Rasulullah bubâ. Begitu sampai masa panen, ternyata petani kurma panèka gagal panen, nyabis ka Rasulullah, èparèksanè dâ' remma pertanian kurmanya. "Gagal, ya Rasulullah, jhâ' abdhina atoro' ka panjhennengngan." Napa jâwâb Rasulullah? "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Èdhâ lebbi paham, lebbi tao neng urusan dhunnyana kabbhi. Artèna ponapa dhâri hadis panèka? Rasulullah panèka ta' onèng dâ' urusan alam. Sabâb, nah, polè sè dhâhir, sè ghaib nèka lho. Sakabbhiyânna alam nèka bi' Allah Ta'ala èpaonèng ka Rasulullah. Tapi ketika menghadapi orang yang ta' nyampe akalla, èbâlâi pasti debat. Lha nèka Rasulullah ta' maksa, bhunten. "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Nah, samangkèn dâ' remma. Samangkèn nèka kaulâ bi' sampèyan hidup di zaman yang unik. Ada lima generasi berkumpul di satu masa. Bâdâ Gen Baby Boomer, oh, 10 taon ke atas. Nyamana generasi Baby Boomer. Bâdâ polè omor-omor 60, nyamana Gen X. Generasi X. Bâdâ polè sè ngodâ'ân omor-omor 50, 40, 50, ka generasi Z atau Gen Z. Bâdâ polè sè omor-omor 30, nèka generasi Y. Lah, sè terakhir panèka, sè lahir taon 2011 ke atas, nèka nyamana Gen Alpha. Jadi, lima generasi akompol è dâlem sèttong masa. Setiap Gen, mulai dari Baby Boomer, Gen X, Y, Z, Alpha, nèka cara berpikirnya beda-beda. Buktèna ponapa? Gen Alpha bhâi. Na'-kana' samangkèn ghi' onèng nolès, ghi' onèng maca. Mor-omor 2 taon, mor-omor 3 taon, èpatoro' ka embana, mor bapa' bungana ka Malaysia, èberri' HP, tang nangès èberri' kèmana HP. La onèng nolès, onèng maca, pènter tek-ngotek HP. Karena kenapa? Karena Gen Alpha panèka yang akan hidup di zaman yang lebih canggih lagi. Sehingga bi' Allah Ta'ala èparèngè neng akal, èparèngè alat yang mampu menyesuaikan kehidupannya dengan zamannya. Karena dhâbuna Allah Ta'ala, "Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut." Neng surat Al-Mulk kan bisa bâdâ, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur." Allah Ta'ala dhâddhi alam panèka, dhâddhi aodi', dhâddhi matè, lengkap kalabân carètana. Nèka untuk menguji kita di dalam mereaksinya, siapa yang paling bagus tindakannya. Nah, bahkan Allah Ta'ala abri conto, ta' gung-nanggung contona. Langngè' tingkat pètto', "Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa." Adâ' sambungan, adâ' tiang, langngè' tingkat pètto', "Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut." Engkau tidak akan bisa melihat, tidak melihat satu celah pun. Adâ' soro' ngèko, ca'na tokang bangunan. Sadhâjâna ngèko, adâ' rettaghân, adâ' napa nyamana ngajhur nè' sakonè' adâ'. Sadhâjâna seimbang. Nah, polè kèng manossa nga' kaulâ bi' sampèyan panèka. Mèlè bi' Allah Ta'ala èembangè. Na'-kana' generasi Alpha sè mor-omor 10 taon ka attas nèka, napa? Mor-omor sè lahir 2011 ka bâbâ, ngghi. Panèka bi' Allah Ta'ala èparèngè akal sè mampu maca teknologi nèka. Tanpa onèng nolès, tanpa onèng maca. Nah, sedangkan sè onèng ngajhi, Sè onèng èlmo akhlak, sè onèng èlmo aghâma, nèka generasi napa? Y ka bâbâ. Artèna akal manual. Akal manual. Nga' kaulâ bi' sampèyan panèka, la polè seppo-seppo panèka. Nah, makanya muncul napa? Muncul samangkèn ka'dinto ketika sè seppo sè akal manual apolong bi' manossa sè akal digital, patang saot, lo' nèro Kanjeng Nabi, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum," maka salbut kabâdâ'ân. Ca'na sèttong adâ iyâ, ca'na sèttong adâ iyâ. Nah, polè sè ter-pènter napa nyamana? Sè ter-pènter teknologi panèka. Marosak orèng, ghâmpang mangkèn tao saè sèhèr. Rosa ca'-bâca'an mangkèn panèka marosak orèng. Dâ' remma carana? La cokop entar ka Vidu. Nah, neng Google kan bâdâ website nyamana Vidu. Foto lakè' bân binè', foto ètto'. La cokop èsabâ' neng AI, ngangghuy parènta bhâsa Inggris, "Make a hook." Artèna parènta soro aghâbây film lu-ghâllu. La foto kèng karo foto panèka dengan sendirinya akan menjadi sebuah film sè arè arangkolan pas èkèrèm dâ' binèna, yâ arè lakèna èkèrèm. Adâ' akhèrra tokaran. Marghâna ponapa? Marghâna akal lo' dâpa', èparèngè hal-hal sè canggih. Ghilong polè para ibu-ibu sè biyasa noro' muslimatan, selalu dipesan oleh Bu Nyai. Bi' ketua muslimat dipesan, "Sènga' la, yâ, Ji, mon terro maso' sowarghâ dhâddhi binè' panèka, jhâ' sampè' alabân ka lakè, jhâ' sampè' merekot è adâ'na lakèna." Masih tombâk lakèna angghun pèssè, andi' bâlânjhâ kèng karo 5.000. Karna èmot enga' dâ' dhâbuna Bu Nyai, èhan-tahan makè atèna pegghel, jhâ' bâlânjhâ 5.000. Atèna bhundhek, atèna dongkol, tapè karna èmot dâ' dhâbuna Bu Nyai, ètahan. Karna ètahan, lo' èoca'aghi, lakèna ngatèla, "Alhamdulillah, ta' rogi ko' tang binè menurut muslimatan." Èbâlânjhâ 5.000 yâ narèma. Bhunga sè lakè, amèt entar alako. La sang lakèna kalowar, adâ' langsung pèssè 5.000 èsabâ' neng mèja, pangala' HP, foto cekrek, ghâbây status neng WA. Oh, apa sahabâ' andi' lakè, rokok bân arè kebbhun, yâ bâlânjhâ 5.000. Waduh, paèto polès kabbhi. Ghâbây status WA. Marè dâ' nèka èkèrèm dâ' WA, èbâca bi' kancana dâpa' ka lakèna. Sang dâpa' dâ' lakèna dâ' remma. Adâ' langsung molè lakèna, dâ' lakèna munafik, kok modus dan sebagainya, sebagainya. Ah, tokan. Marghâna ponapa? Sè bi' Allah Ta'ala karèntara atè, sowarana atè, lakar ollè pangèdhing dâ' manossa, sopajâ ta' atokaran. Kalabân bâdâna teknologi, èbukka', èlombhâr, mangkèn bi' Allah Ta'ala soro totop. Malè lo' èkèdhing, malè lo' atokaran. Lah, dâri hal ka'dinto, manabi ta' nèro, ta' mencontoh Rasulullah, Rasulullah panèka ta' onèng dâ' urusan alam panèka. Sampè' adhâbuwâghi, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Para hadirin hadirat rahimakumullah, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nah, sadhâjâna ka'dinto, lampa sè èconto'aghi sareng para ulama, kegiatan-kegiatan untuk meningkatkan rasa cinta kepada Rasulullah, jhughân kalabân ngarep rahmat Allah Ta'ala, sopajâ odi' nèka barokah, tantona kaulâ bi' sampèyan terro ta' rogi nèka. Terro ta' rogi, sabâb karè ngompollaghi ghânjhârân, karè berusaha napa, membangun rasa cinta kepada Rasulullah, karè ngompollaghi ngatorraghi rahmat Allah Ta'ala. Ternyata pas èlang. Mangkana koca' mon ollè rahmat Allah Ta'ala, ollè barokah. Èngghi neng sejarah tahiyat panèka. Ketika Rasulullah Isra, Mi'raj neng Sidratul Muntaha, Rasulullah è ajunanna Allah Ta'ala maos, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Susunan kalimat dari Allah, dari Kanjeng Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Barokah kaadâ', baru rahmat, shalawat nèka rahmat. Èjâwâb bi' Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Èbâlik bi' Allah Ta'ala. Sè asalla barokah kaadâ' baru rahmat, bi' Allah Ta'ala èbâlik. Rahmat kaadâ' baru barokah. Maksod kenapa? Mon terro ollè barokah, mon terro odi' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka barokah. Sè èkoca' barokah nèka napa? Sè èkoca' barokah panèka kasratul khair, kabhâghusân sè bânnya', omor barokah, omor bhâghus malolo. Sehat sè barokah, sehat napa? Sè amanfaati, bhâghus malolo. Ana' sè barokah, ana' bhâghus malolo. Lah, nèka nyamana barokah. Namong terro ollè barokah panèka kodhu ollè rahmat Allah Ta'ala. Nèka sè èkoca' hukum sebab dan akibat. Sunnatullah. Mon panjhennengngan terro kennyangnga, kodhu adhâ'âr. Bânnè pas mandheng nasè', pas kennyang, bhunten. Kodhu ngakan, baru kennyang. Lah, nèka sè maksod hukum sebab akibat. Mon terro barokah, maka kodhu kèngèng rahmat Allah Ta'ala. Lah, terkadang bâdâ orèng nèka noro' pangajiân, sholawatan, majelis zikir, silaturahim, majelis-majelis sè laèn, Pak. Tapè odi' odi' barokah nèka nyamana orèng rogi. Dâ' remma terro ta' rogiyâ. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Mon terro ta' rogiyâ dhâddhi manossa, bânnè. Sarat kodhu empa'. Lo' kellè èpèlang, tuh. Sè partama, iman sè kowat. Wa 'amilus sholihat, kalakowan sè bhâghus. Amaliyah bhâghus. Ta' cokop panèka. Tapè jhughân kodhu wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling anasèhadhi, saling maèmot, maènga', bil haqqi kalabân bhendher, hal-hal sè bhendher, wa tawasau bis sabri, bân saling maènga' kalabân sabbhâr. Tawasau nèka napa? Tawasau nèka noro' wazan fa'ala lil musyarakah. Artèna ponapa? Artèna, sè èkoca' saling manasèhadhi panèka bânnè tong orèng duwâ' bân lebbi, sè èkoca' sosial kemasyarakatan, hubungan kemasyarakatan. Dâ' remma sè bisa saling maènga' lamon ta' akor. Ghân manyemma' bhâi, ghilâ' malai, ghân manyemma' bhâi. Wah, nèka pon ta' bisa, marghâna ponapa? Ta' akor. Marghâna atokaran. Mèlana Kanjeng Nabi èutus bânnè kèng namong urusan ubudiyah, bânnè kèng namong urusan sholat asar. Tapi bagaimana Rasulullah membentuk sebuah sosial kemasyarakatan dalam bentuk negara. Sehingga kenapa? Sehingga di antara untuk memperkuat hubungan yang bagus, untuk memperkuat tatanan sè kondusif, sè aman, sè tentram, nèka Rasulullah pernah adu'a, "Allahumma habbib ilainal Madinata ka hubbina Makkata au asyadda." Ya Allah, berilah kami cinta kepada kota Madinah sebagaimana cinta kami kepada kota Mekah, bahkan lebih daripada itu. Rasulullah pernah adu'a, karena Rasulullah ini kan hijrah meninggalkan tanah kelahirannya di Mekah, èparènta bi' Allah Ta'ala untuk tinggal di Madinah. Rasulullah meminta cinta kepada kota Madinah. Sedangkan tindakan Rasulullah nèka pasti didasari oleh keimanan. Ponapa sè èlampaè, ponapa sè èkalako, ponapa sè èlampaè sareng Rasulullah, nèka pasti dilandasi oleh keimanan. Mèlana pas bâdâ dhâbuwân hubbul watan minal iman. Cinta tanah air adalah sebagian dari tanda-tanda keimanan. Lha, nèka bânnya' orèng aprotes, "Wah, ini bukan hadis, nggak ada ini," dan sebagainya. Akhirnya kenapa? Bâdâ kètab Syaikhona Khalil sè ètolès tangan sareng Syaikhona Khalil, sè ètolès taon 1893. Dhâddhi Kiai Hasyim Asy'ari sè la mondhuk panèka. Panèka Syaikhona Khalil nolès Hubbul Awtan Minal Iman, Al-Hadis. Nah, dhâri panèka akhir ponapa? Bahwa ajaran cinta tanah air itu sudah diajarkan oleh Syaikhona Khalil, sudah diajarkan oleh ulama-ulama pesantren. Apa dalilnya? Ghi du'a ghi bhuru nèka. Lah, mèlana menyanyikan lagu Indonesia Raya, menyanyikan Ya Lal Wathon, untuk membangkitkan rasa cinta kepada tanah air, memunculkan nasionalisme, ini juga sama halnya adalah sunnah Rasul. Karena Rasulullah, napa? Cinta kepada tanah airnya. Dan terkadang mereka protes, "Cè' Masjid Indonesia Raya." Indonesia Raya ini kan cara kita, cara kita untuk membangkitkan rasa cinta kepada tanah air. Sedangkan Rasulullah itu juga menyatakan cinta kepada tanah air sampai adu'a, "Allahumma habbib ilainal Madinata ka hubbina Makkata wa asyadda." Rawahul Bukhari, hadis sahih. Mèlana samangkèn orèng Wahabi rowa protes urusan mereka. Hubbul wathon minal iman karena ketemu hadis. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, mèlana wa tawasau bil haqqi, sopajâ kaulâ bi' sampèyan nèka ta' rogi. Lebbi-lebbi odi' neng zaman samangkèn panèka. Akompol berbagai generasi panèka. Panèka kita harus napa? Harus memahami, jhâ' sampè' napa sè èkompollaghi, baik itu rahmat Allah Ta'ala, ghânjhârân dhâri dzikir, ghânjhârân dhâri shalawat, dan lain sebagainya, ta' sampè' rogi, ta' sampè' èlang. Lah, nèka kodhu ponapa? Kodhu wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr bisa èlaksana'aghi. Cara laksana'aghi dâ' remma? Tawasau nèka fi'il, al-haqqu nèka isim. Lah, ca'na kana' madrasah kèsa. Sè èkoca' fi'il panèka, huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha muqtarinan bi zamanin. Mon sè èkoca' isim, huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha wa lam taqtarin bi zamanin. Mon sè èkoca' al-haqqu, kebenaran, bhârâng bhendher, makè bilâ pagghun lakèr aobâ. Karena al-haqqu panèka isim, sedangkan tawasau, menasehati, mempraktekkan, melaksanakan nasihat, itu kalimat fi'il. Mon fi'il kodhu muqtarinan. li zamanin, kodhu onèng situasi, kodhu paham zaman. Lha, samangkèn nèka kenapa? Kenapa salbut kabâdâ'ân? Karena masyarakat kita budayanya budaya reaktif. Bâdâ napa langsung lo' ling-jhellingan, lo' neliti apakah itu hoak, apakah itu asli, apakah itu editan. Mèlana, anapa Syaikhona Khalil memberikan isyarat ketika beliau memberikan sebuah konsep untuk menjawab kebuntuan para santri-santri beliau yang dipimpin oleh Kiai Hasyim Asy'ari, kebuntuan di dalam membentuk sebuah jam'iyah, dâ' remma carana. Untuk apa? Lah, nèka Syaikhona Khalil aparèng isyarat tongkat sareng ayat yang begini. Lah, nèka ayat panèka, kenapa Syaikhona Khalil ini mengutip ayat, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Qala, "Hiya 'asaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra." Qala, "Alqiha ya Musa." Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala, "Khudhha wa la takhaf, sanu'iduha siratahal ula." Lah, nèka bânnè jimat, bukan? Ayat isyarah dari Syaikhona Khalil panèka mènangka konsep untuk memberikan jawaban kebuntuan dari Kiai Hasyim Asy'ari, dâ' remma carana. Nah, maka di antara kutipan ayatnya, kaulâ kabbhi sebbhut nèka. Nèka Syaikhona Khalil mengutip, "Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a." Kenapa kok tidak ayat yang lain tentang tongkat Nabi Musa yang berubah jadi sinar, atau bisa mecca tasè'? Kenapa yang dikutip oleh Syaikhona Khalil adalah tongkat yang berubah jadi ular? Karena hal ini yang eksis, yang cocok dengan zaman ke depan. Napa panèka? Kalau kita teliti dari ayat itu, Nabiullah Musa èparènta bi' Allah Ta'ala. Èlaksana'aghi parèntana, tongkat èkatellaghi. Aobâ dhâddhi olar, sèra dhâddhi olar, Allah Ta'ala, bânnè Nabiullah Musa. Karena Allah Ta'ala Al-Khaliq, Zat yang Maha Menciptakan, maka olar panèka asli. Karena sè adhâddhiyâghi Allah Ta'ala, bânnè Nabiullah Musa. Untuk napa? Untuk menghadapi penyihir Fir'aun yang ketika penyihir Fir'aun itu melempar tampar, mempengaruhi pikiran orang, menghipnotis pikiran orang agar kelihatan dan terasa seperti ular, alias sèhèr, alias palsu, ta' asli. Hipnotis, kan bâri' bâdâ TV, acara hipnotis. Hipnotis nèka lo' nyata, tapè pèkkèran sè èpengaruhi. Ègrossa, seakan-akan bâdâ. Nah, samangkèn nèka, kalau kita lihat sekarang ini, kenapa Nahdlatul Ulama tetap besar, bahkan mendunia? Satu contoh yang sangat nyata, yang resikonya kita dibully, ngèca'-ngoca'. Sampèyan onèng Perang Teluk taon 900, kisah biaya triliunan. Sè Irak èbom, Irak èserang taon 900, 96 krisis moneter. George Soros, orang Yahudi, aborong dolar dunia. Akhirnya kenapa? Ekonomi kolaps. Ngangghuy pèssè, ngangghuy biaya triliunan. Marè ghânèka taon 2000, kalabân bâdâna krisis, muncul terorisme. Bâdâ Al-Qaeda, napa ya? Bâdâ ISIS, bâdâ teroris dengan label-label Islam, ajâmbu'ân, apa acara-acara dengan simbol-simbol Islam. Belum lagi ada Arab Spring, perang neng Arab Syria sampai hancur. Hanya untuk memunculkan Islamophobia, ketakutan akan Islam. Karena orang Barat pakainya pakai logika, pakai akal. Mon akal itu kudu data. Datanya ada bahwa yang ngebom orang Islam, sè teroris orèng Islam, sè aperrang negara Arab, negara Islam, sehingga muncul yang namanya Islamophobia, ketakutan akan Islam. Sampai-sampai negara Barat mau bikin undang-undang anti-Islam. Tapi apa yang dilakukan oleh ulama NU? Ulama NU kèng karo mettèk buwâ dhâri ka'-bungka'an sè ampon ètanem bi' para pangasempo, bi' para ulama. Para ulama NU untuk menghadapi gerakan Islamophobia hanya cukup dengan dua kata, Islam Nusantara. Bahwa tuduhan mereka terhadap Islam, bahwa Islam itu radikal, Islam itu teroris, Islam itu merusak, enggak berdasar. Kalau ingin tahu Islam, lihat di Nusantara. Dhâri ka ulama NU sebetulnya tahun 2013. Karena langkah yang triliunan, mulai di Perang Teluk dan seterusnya, nèka biaya nèka, bânnè gratis, 3 triliun, èlabâ bi' gratisan, kèng karo nunju'aghi bahwa tuduhan mereka tidak berdasar. Kalau ingin tahu Islam, lihat di Nusantara. Makanya nggak heran orèng NU langsung èserang bahwa Kiai NU bikin ajaran baru, ada ANUS, aliran Nusantara, macam-macam. Sampai-sampai, napa? Aduh, Masya Allah, bâkto ka'dinto. Begitu sarang. Ca'-koca'na. Karena apa? Karena biaya triliunan kèng karo èlabâ bi' gratisan, kèng karo mettèk dhâri buwâ, mettèk dhâri ka'-bungka'an sè ampon ètanem bi' para ulama NU. Makanya mereka marah sampai sekarang kalau dikira marè urusan Ba'alawi. Nah, jadi jhâ' heran. Karena bi' Syekhona Kholil sudah dikasih konsep bahwa gerakan organisasi ini tujuannya apa? Untuk merawat yang asli, sanad keilmuan, untuk melawan hal-hal yang bersifat ilusi, bersifat, mungkin istilahnya penggiringan opini. Penggiringan opini. Lah, mèlana jhâ' ngejjhit samangkèn nèka, makè orèng alèm kètabbhâ, oh, Masya Allah. Tapi ketika disuguhkan sebuah rasa yang dimanipulasi, pemimpin atau ada rahmatan lil alamin. Mèlana Syekhona Kholil sebelum mengasih isyarat tongkat, taon 20, taon 20, taon 20 panèka Syekhona Kholil aparèng isyarat ayat, "Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Aberri' bahan dâ' para santri-santri, kiai-kiai, tokoh pergerakan yang akan mendirikan Nahdlatul Ulama, jangan kagetan bahwa gerakan untuk memadamkan nurullah agar supaya tidak muncul rahmatan lil alamin, nèka sampè' kiamat pagghun bâdâ, bi fi'il murid. Yuriduna nèka fi'il mudhari', hal mustaqbal, makè bilâ pagghun bâdâ. Napa sè èkalako? Memadamkan nurullah, semangat beragamanya tinggi, tapi gak ada nurullah, yang ada merusak. Sedangkan Rasulullah tidak pernah mencontohkan merusak. Rasulullah Tidak pernah. Napa nyamana sampè' ngalowar dhâbu, "Antum a'lam bi umuri dunyakum." Sebab kenapa? Mereka tahu untuk menghilangkan agama Islam itu nggak mungkin. Nah, makanya Nahdlatul Ulama nèka didirikan untuk napa? Menjaga yang asli. Napa sè asli tadi? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sè èkoca' ghairil maghdubi panèka, bânnè pas lo' andi' kahebatan, bhunten. Contona kadhâng HP, teknologi. Sè ressa'aghi orèng Cèna, Yahudi, Nasrani, tapi dasarnya adalah orang Islam, algoritma, Al-Khawarizmi, ulama sè abahas urusan angka 0 dan angka 1. Bânnè pilkada, ghi. Kaulâ ngurus pilkada. Algoritma ini kan urusan angka 0 dan angka 1, sehingga menjadi teknologi, menjadi sebuah pengetahuan dan sebagainya. Lah, samangkèn panèka maso' dâ' era kuantum, ta' langkong para ibu-ibu sè seppo-seppo panèka ta' paham, sè sekolah mungkin ta' paham. Samangkèn kan komputer kuantum, sè èkoca' komputer kuantum panèka, hal terkecil mampu dikelola oleh alat. Mèlana ta' heran samangkèn panèka, lo' kodhu ka pasar, lo' kodhu ka sabâ, cokop neng-enneng neng romana, ollè pèssè. Lo' osa ghi' toko, lo' osa ghi' sabâ. Sabâ-sabâna orèng, trek-trek orèng. Lah, nèka cokop ngangghuy AI, kecerdasan buatan. Nèka langsung ollè pèssè marghâna pènter mengelola hal terkecil. Nèka dhâsarra napa? Dhâsarra angka 0 dan angka 1 dalam superposisi. Sè èkoca' superposisi nèka napa? Ghi mon lebbi paham polè nèka, Bro, sih. Apa itu kuantum? Angka 0 dan angka 1 dalam satu posisi. Loros. Sehingga satu klik, sakabbhiyânna bisa. Pas dâ' remma. Lamon kaulâ bi' sampèyan mampu alaksana'aghi man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Nol nèka abâ', sèttong nèka Pangèran. Mangkana ta' heran mon walina Allah Ta'ala. Walina Allah Ta'ala yang mampu memposisikan dirinya loros di Allah Ta'ala, satu klik dalam benaknya langsung bâdâ alam. Lah, nèka orèng Yahudi, orèng Nasrani, ini mampu mensayangkan, mampu menteknologikan, mampu menzahirkan. Pas dâ' bâ'-abâ'ân sè onèng dâ' urusan akidah, sè onèng dâ' urusan akhlak, sè onèng dâ' urusan syariat, ma' ghi' kala neng urusan panèka, ma' ghi' ketton neng urusan panèka. Mèlana yang penting itu sekarang adalah posisi kita. Kaulâ bi' sampèyan bisa ngadhebbhi dhunnya mangkèn, zaman mangkèn nèka, lamon kaulâ bi' sampèyan panèka mampu ngokor abâ'. Mèlana dhâbuna rèng seppo lambâna, dârâmma, adâ' karbuy berrâ' kalabân tandu'. Adâ' karbuy berrâ' kalabân tandu'. Karbuy bhâi la èokor bi' Allah Ta'ala. Napa polè manossa? Ampon èokor bi' Allah Ta'ala, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Sè rèpot nèka lamon abâ' nèka ta' mampu ngokor abâ'. sè èokor abâ' orèng. Imma kakènè'an, imma karajâ'ân. Jârèya bhâdhânna orèng sè èokor. Kamampoan orèng sè èokor, bânnè abâ' sè èokor. Mèlana samangkèn panèka, kuncinya dalam menghadapi zaman sopajâ ta' terseret adalah kemampuan kita dalam posisi kita. Mampu ngokor abâ', nèka bisa èlakonè lamon kaulâ bi' sampèyan. Sèttong dhâsarra cinta ka Rasulullah, lebur ka Rasulullah. Kalabân lebur ka Rasulullah, maka dunia ini akan dipenuhi dengan cinta. Ca'na orèng, akan ada dunia yang lebih indah ketika kekuasaan cinta menggantikan cinta akan kekuasaan. Mon alam nèka sè cinta, la ta' atokaran, mampu watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, ta' kèra rogi kaulâ bi' sampèyan. Mèlana, alhamdulillah, kaulâ bi' sampèyan èwarisi Nahdlatul Ulama sè ka'dimma. Nahdlatul Ulama nèka areng-sareng, areng-sareng sopajâ ta' rogi kaulâ bi' sampèyan mampu alaksana'aghi penguatan keimanan, amilus sholihat, amaliah sè bhâghus, duwâ' guna, karena bâdâ Aswaja Center. Bân polè mampu watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Serrèng apol-kompol, salèng mè'ènga, lo' atokaran. Nah, dari sinilah harapan besar kami, ngèrèng pengurus Nahdlatul Ulama, karena pengurus NU nèka padâ bi' panitia. Onèng panitia, sa? Panitia nèka bânnè sè ngessè'è acara, bânnè sè hadir acara, tapè sè ngelola acara. Sè ngelola acara. Pengurus NU nga' nèka. Pengurus NU panèka bânnè pengambil alih peran kiai, bânnè pengambil alih peran ustad, bânnè pengambil alih peran petani. Ghi mon abâ' dhukèng petani, ghi petani. Artinya mempanitiai dâ' remma carana acara yang sukses di dalam beragama. Maka pengurus NU harus mampu mempanitiai. Lah, sè hadir, kadhâng mangkèn panèka, kan kodhu atoro' ka panitia. Jhâ' tang-mentang dâteng dâ' adâ' panggung, panggung. Oh, engko' kodhu bâdâ panggung, dâteng dâ' adâ' engko'. Nah, lo' bisa ngadâ', kodhu atoro' ka panitia. Lah, pengurus NU nèka apanitiaè pasèra? Apanitiaè umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Baik itu kiai, santri, ustad, petani, dan lain sebagainya, sopajâ sukses è dâlem ajhâlânè aghâma, baik neng urusan ubudiyah maupun neng urusan sosial kemasyarakatannya, sehingga manossa panèka tidak jatuh kepada kerugian. Èman, karè adzikir, karè asholat, karè asholawadhân, ternyata pas èlang. Amarghâ ponapa? Amarghâ ta' onèng teknologi, terjebak kepada hakul adami, dan lain sebagainya. Mungkin saka'dinto sè bisa sampèyaghi, ta' langkong, ya, sowan kajâ abidhâ. Mungkin ta' langkong, kaulâ ta' bisa nyampornaaghi napa sè èsampèyaghi, namong malèng bhunten kalabân bâdâna acara Maulidur Rasul malem mangkèn ka'dinto, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mampu memupuk, mengasah cinta kita kepada Rasulullah, sehingga mampu meneladani Rasulullah, sehingga mampu menjalani kehidupan kita ini menjadi manusia yang tidak rugi di dalam mengumpulkan berbagai rahmat Allah Ta'ala, mengumpulkan pahala-pahala Allah Ta'ala, tentunya dalam sebuah, napa nyamana, jamaah Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Saka'dinto mator, hah? Èngghi, sabellunna adu'a, bhâdhân kaulâ ngatorraghina rotib Syekhona Kholil. Alhamdulillah, sampè' panèka pon anu. Jhughân sampè' polè, anapa rotib Syekhona Kholil nèka ma' èpublish? Anapa rotib Syekhona Kholil nèka ma' èsebar? Karena samangkèn ka'dinto sè sangat penting, khususnya bagi warga Nahdlatul Ulama, adalah membangun frekuensi batin, nyambung bâtèn dâ' Syekhona Kholil sebagai konseptor Nahdlatul Ulama. Karena mon urusan akal, ta' kabâtèr, pènter kabbhi. Bâdâ alat sè bisa pènter orèng, tapè urusan bâtèn bânnya' sè ta' nyambung, bahkan marè dâ' urusan Rotibul Haddad, Rotibul Atos, gara-gara urusan nasab. Mangkana Rotibul Haddad, Rotibul Atos itu Syekhona Kholil jhughân awit èka nèka kan. Dhâddhi mèlana rotib Syekhona Kholil, anapa èsebar sopajâ menjadi password, menjadi kata kunci untuk menghubungkan kembali, menata hal-hal kasambudhân sè bâdâ zaman mangkèn panèka. Mèlana dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ ijazah ka panjhennengngan sadhâjâ, maos rotib Syekhona Kholil, ala hadhihi niyah wa ila hadrati Syekhina Abdul Khalil bin Abdul Latif Al-Bakalani, wa ila hadrati Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil aminil mab'usi rahmatan lil alamin. Salatan tufarriju biha 'anna fima nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, wasqina bi jiwarihi fi darin na'im, wa na'imna fil jannati bi na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bi nabiyyikal mukhtar. Kaffir 'anna dzunuba wal auzar, kaffir 'anna dzunuba wal auzar, kaffir 'anna dzunuba wal auzar, ya Allah, ya Allah, wa khusna min jami'il amrad, wajma' bainana wa bainahu fil murad. Allahumma ya Allah, Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil khair. Min ahlil ilmi wa ahlil khair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma, warzuqna halalan thayyiban wasi'an mubarakan, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ikhtim lana bil iman, ikhtim lana bil islam, yassir umurana, tawaffana muslimin wa alhiqna bis shalihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kator mator.